Сывлӑх сунатӑп эфирта тӗплӗ калаҫу. Паян пирӗн студи хӑни культурологи докторӗ, профессор Владимир Васильев. Сывлӑх сунатӑп, Владимир Александрович. Сывлӑх сунатӑп. Паян ӗнтӗ Кокель вулавӗсем уҫӑлчӗҫ. Манӑн пӗлес килет, ӑна хӑҫантанпа тата мӗн тӗллевпе йӗркелетӗр эсир? Каласа хӑварас пулать, пан эпир вуннӑмӗш хут. Пӗчӗк юбилей тесен те юрать. Ҫав пирӗн Кокель вулавӗсем, Кокель Алексей Афанасьевич пирӗн паллӑ ӗнтеш, тӗнчипе паллӑ художник, ӳнерҫӗ. 125 ҫул тултарнӑ тӗлне эпир ӑна пӗрремӗш хут ирттертӗмӗр те, паян вара уже вуннӑмӗш хут. Унӑн тӗллевӗ каламалла питӗ пысӑк. Мӗн енчен? Пӗрремӗшӗ вӑл чи паллах ӗнтӗ пирӗн манма пуҫланӑ, кӑштах манма пуҫланӑ паллӑ ӗнтешӗмӗрен ӗҫ-хӗлне, унӑн пурнӑҫне, унӑн еткерлӗхне уҫса хӑварса, туллин уҫса хӑварса пирӗн ҫамрӑк ӑрӑва, хамӑр чӑваш халӑхне хамӑр тӗлӗнмелле унӑн пуянлӑхӗпе паллаштарас тесе. Анчах вӑл кӑна мар. Эпир чи пысӑк тӗллевӗ вӑл ун чухне калатпӑр-ха ун чухне вӑл пирӗн халӑхсен туслӑхне ҫирӗплетесси. Ҫавӑнпа та вӑл пирӗн ҫак вулавсем вӗсем каламалла пирӗн халӑх хушшинчи асамат туслӑх асамат кӗперӗсем пулса тӑчӗҫ, ҫирӗп кӗпер пулса тӑчӗҫ. Каламалла ӗнтӗ ҫав вулавсенче пирӗн вулавсене тата Украина ученӑйсем хутшӑнаҫҫӗ, ӑсчахӗсем хутшӑнаҫҫӗ, Пӗтӗм Раҫҫейри ытти ӑсчахсем хутшӑнаҫҫӗ. Сӑмахран, паянхи пирӗн вулавра шутласа пӑхӑр-ха, Атӑл тӑрӑхӗнчи наци университечӗн ӑсчахӗсем пулчӗҫ. Вӗсем пирӗн паян тишкерӳ ыйтӑвӗ вӑл, чи пысӑк ыйту пулчӗ ӗнтӗ вӑл, калаҫу пулчӗ художник халӑхсен туслӑхне ҫирӗплетес вырӑнта мӗнле вырӑнта тӑрать-ха тесе ҫавӑн пирки нумай тухса калаҫрӗҫ. Сӑмахран, Хусан ученӑйӗсем, Саранскинчен килнӗ профессор Клюева, вӑл Степан Ирзя еткерлӗхӗпе мӗн тӑвать. Тата каламалла Ульяновскран, Йошкар-Оларан, Маринчен килчӗҫ, хутшӑнчӗҫ. Пирӗн хамӑрӑн чӑваш художникӗсем питӗ нумай хутшӑнчӗҫ. Паллӑ художникӑн еткерлӗхне упрас енӗпе эсир ӗнтӗ тата мӗнле ӗҫсем туса ирттеретӗр? Эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх пленэр кашни ҫул иртет, питӗ чаплӑ иртет ӗнтӗ. Эсир унта Патӑрьел тӑрӑхӗнче те пулатӑр кашни ҫулах. Хальхинче тен ҫӗнӗлӗхсем кӗртме шутламастӑр-и унта? Олеся, эсир кӑна питӗ лайӑх ыйту патӑр. Чӑнах та каламалла, пирӗн тӗлӗнмелле ӗнтешӗмӗрӗн Алексей Афанасьевич Кокелӗн еткерлӗхне упраса хӑварасси кӑна мар, ӑна аталантарасси те. Ҫав еткерлӗхӗ унӑн вӑл пирӗн ҫамрӑк ӳнерҫӗсен, ҫамрӑк ӑрун культурине аталантармалли никӗс пулса тӑрать тесе шутлатпӑр эпир. Эпир ытти художниксене, ытти ӳнерҫӗсене хирӗҫ мар, анчах ӗнтӗ паллах ҫак ӗҫре, сӑмахран калап эпир калаҫу пырать, ӳнерҫӗ халӑхсен туслӑх хушшинчи туслӑха ҫирӗплетес ӗҫре ҫак ӗнтӗ паллах питӗ пысӑк вырӑн йышӑнать. Сӑмахран шутласа пӑхӑр-ха, Олеся. Ултӑ пленэр иртрӗ пирӗн ҫапла-и? Ултӑ пленэр вӑхӑтӗнче 60 ӳнерҫӗ пулчӗҫ Раҫҫейран тата Украинӑран. Вӗсем, паллах, хӑйсен ӗҫӗсемпе кунта Турхан таврашӗнче, кайран вӗсем пулнӑ каласа хӑвармалла Атӑл лешӗнче, Чуваши санаторинче ӗҫлерӗҫ, виҫ ҫул ӗҫлерӗҫ. Паллах, Атӑл тӑрӑхне, Чӑваш, Турхан тӑрӑхӗнчи тӑрӑхсене хӑйсен картинӑсем ҫинче ӳкерсе, кӑтартса кайран пӗтӗм тӗнчипе салатаҫҫӗ. Вара ӗнтӗ эпир ҫавна каламалла. Ҫак пленэр вӑхӑтӗнче пирӗнпе пата килнӗ тӗнчипе паллӑ ӳнерҫӗсем, сӑмахран, Рыбкин мӗне каламалла, Анатолий Петрович вӑл Питӗрте пурӑнать пулсан та пирӗн ентеш. Сӑмахран, Украинӑран Чередниченко е Виктор Иванович Ковтун, Украина халӑх художникӗ тата ыттисем. Ун пек чухне пысӑк мероприятисем йӗркеленӗ чухне йывӑрлӑхсем те сиксе тухаҫҫӗ. Ытларах вот мӗн енӗпе эсир ҫын пек тӗл пулатӑр? Йӗркелес енӗпе. Ман шутпа йӗркелӳ йӗркелӳ енчен паллах унта питӗ эсир питӗ лайӑх ыйту ҫӗклерӗр. Паллах йывӑрлӑхсем питӗ нумай, анчах эпир ӑна каламалла Патӑрьел тӑрӑхӗнчи администраци, чи малтанах Глухов Николай Иванович аса илмелле. Турхан тӑрӑхӗнчи пӗтӗм ҫынсене, пӗтӗм халӑха вӗсем пӗрле пуҫтарӑнса унта Сымов, Пирожков, Манзуркин, Сергеев Валентин Порфирьевич, ыттисем пӗтӗмпе пӗрле шай пуҫтарӑнса, мӗнле каламалла, чӑвашсен ним йӗркипе эпир ҫав ӳнерсене кӗтсе илетпӗр. Кам сӑра чӑваш сырне пӗҫерет, кам чӑваш пылран тунӑ сӑрине. Пӗтӗмпе ниме йӗркипе ӗнтӗ ҫемексерен пулса пырать. Алексей Кокель картинисемпе куракансем ӑҫта паллашма пултараҫҫӗ? Тата ӗнтӗ унӑн картинисене реставрацилес ӗҫ халь мӗнле шайра? Каласа хӑвармалла, Алексей Афанасьевич Кокелӗн картинисем Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче упранаҫҫӗ. Каласа хӑвармалла, унӑн ертӳҫисем Геннадий Васильевич Козлов тата ытларах ӗнтӗ Георгий Геннадьевич Исаев тӗп управҫи тӑрӑшнипе каласа хӑвармалла, темиҫе ҫул каялла Кокель картинисене уйрӑм залра уйрӑм экспозиципе кӑтартма пуҫларӑмӑр. Вӑл питӗ паха. Анчах каламалла, хальхи самантра ҫавӑн ӳнер музей, Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче унӑн Кокель ӗҫӗсем, Кокель картинисем вырӑн сахал пулнӑ пирки эпир ун пӗр пӗчӗк пайне ҫеҫ кӑтартма пултаратпӑр. Эсир каларӑн те, Алексей Кокель Украинӑпа Чӑваш Ен хушшинчи туслӑха ҫирӗплетме пулӑшрӗ пире тесе. Хальхи вӑхӑтра, вот харкашу вӑхӑтӗнче ҫак туслӑха упраса хӑварма май пур. Ай, Олеся, эсир питӗ тарӑн ыйту патӑр. Вӑл шухӑшлаттарать. Эпӗ те шутланччӗ малтан, ну, мӗн мана калаҫҫӗ, ну, Василий Вестович ҫӳретӗр, эсир унта пленэрсем ирттеретӗр, реставрацисем, а кама кирлӗ, пӑхӑр-ха, тет, экран ҫинче мӗн унта пулать? Эсир мӗн те пулин паратӑр, вот культура, тет, халӑхсен туслӑхне ҫирӗплетме пулӑшать, тет. Пустуй сӑмах вӑл, Васильев, пустуй эсир ӗҫлетӗр, тет. Эпӗ каласшӑн, шутласа ҫӳренӗ хыҫҫӑн шутлатӑп, ҫук, тӗрӗс мар вӑл. Мӗншӗн тесен на витӗмлӗрех курӑнать халь туса ирттернӗ ӗҫсем хальхи самантра, сӑмахран, Харьков облаҫӗпе туслӑха ҫирӗплетни пире тата ҫавӑнта ман шутпа пирӗн ҫак Кокельпе туса пынӑ ӗҫсем, 2004 ҫултанпа туса пынӑ ӗҫсем, вӗсем тата тарӑнрах халӑхсен туслӑхне ҫирӗплетме пулӑшаҫҫӗ. Эпӗ шутлатӑп, Харьковра, Харьков енче Раҫҫейпа туслӑх енне кайни пирӗн тӳпе те пур. Пысӑк-и, пысӑк мар-и, ӑна вӑл урӑх ыйту. Анчах эпир, паллах, ун тӳпи пысӑк. Мӗн пирки калатӑп? Пирӗн тепӗр вӑл интереслӗ ен, пирӗн Кокель еткерлӗхне упран чухне унӑн ӗҫ-хӗлне тишкернӗ чухне вӑл пирӗн вӗт тепӗр енне пӗр ҫавна каласшӑн. Эпир ҫамрӑксемшӗн ӗҫлетпӗр. Мӗншӗн тесен пуласлӑх ҫамрӑксенче. Пирӗн эпир халь хамӑра кӑтартсан Кокель ҫам пек, ҫам пек тенӗ пек лайӑх, паллах. Анчах пирӗн пулас хальхи ӑрӑва кӑтартмалла, пулас ӑрӑва. Ҫавӑнпа та эпир студентсемпе хутӑштаратпӑр. И эп ҫакна ҫеҫ каласа паратӑп кӗскен. Ҫавна эпӗ питӗ куртӑм та пӗр кадр ӗнер куртӑм. Унта Харьков студенчӗсем тухнӑ Раҫҫейпа туслӑ пулассишӗн. А вӗсем хушшинче эпӗ куртӑм пирӗн пе кунта пулнӑ студентсене. Эппин, эпир тӑвакан ӗҫ вӑл ҫухалмасть тата анланса пырать. Тен, пирӗн вӑхӑт ҫитет-и, ҫитмест-и, эп тек каласа хӑварасшӑн. Мускавра пӗлтӗр тӗл пултӑмӑр пӗр вырӑнта Раҫҫейӗн тата Украина культура ӗҫченӗсем питӗ пысӑк ҫӳлри шайра хальхи. Вот чей ӗҫ лартӑмӑр, коньякне те ӗҫрӗмӗр паллах. Ҫавӑн чухне ҫавӑн пек сӑмах тухрӗ. Пирӗн терӗҫ Раҫҫейпе пулмалла. Эппин, Кокельпе туса пыракан ӗҫсем вӑл кӗпере аркатмалла мар. Вӑл кӗпере силлесшӗн халь ҫапла начартарах тӑвасшӑн. Ана эпир свайсем ярса тата ҫирӗплетсе ун урлӑ мӑнаҫлӑн урса сарӑлса пирӗн Раҫҫейпе Чӑваш ҫӗршывне, Украина хушшинчи туслӑха тата ҫирӗплетмелли вӑй пулса тӑрать эпӗ. Ҫапла пултӑрччӗ ӗнтӗ. Тавах, Владимир Александрович, пирӗн калаҫӑва хутшӑннӑшӑн. Тавтапуҫ сире те. Ӑнӑҫу пултӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Тепре тӗл пуличчен.